Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita rua ospitál Xina ne'ebé fó ona asisténsia saúde ba pasiente timoroan sira durante semana ida nia laran, molok ró refere ba fali nasaun destinadu seluk. Domingu loron 10 fulan Setembru tinan ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão observa direta ba ró militár Ospitál Xina Peace Ark ho númeru 866, ne'ebé mai vizita Timor-Leste hodi fó tratamentu saúde ba timoroan sira durante semana ida. Xefe Governu Timor-Leste akompaña direta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Ekonomia no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, inklui Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral, ne'ebé simu direta husi Komandante ró Ospitál Xina Peace Ark, Almirante Zhao Guangqin, no Almirante Li Sike, no mós ofisiál sira ho parada militár. No iha vizita ne'e, Primeiru-Ministru sente orgullu no fó agradese ba ekipa médiku sira ne'ebé fó ona asisténsia gratuita ba timoroan sira ne'ebé sofre moras oioin, vizita no hala'o tratamentu direta. Ró Ospitál Navál Xina Peace Ark mak hanesan ró dahuluk militár Xina nian ne'ebé hala'o misaun umanu iha mundu ho nia naruk kuaze metru 45, no ho kapasidade tonelada 10.000. Ró refere iha fasilidade médiku nian ne'ebé modernu, kompleta ho médiku hamutuk sira na'in 126, inklui doutór espesialista ba moras oioin ne'e iha na'in 40. Durante semana ida iha Timor-Leste, tuir dadus husi Ministériu Saúde hatudu katak iha populasaun ka pasiente hamutuk liu 10.000 mak konsege hala'o tratamentu saúde iha ró refere. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.